Tera akamo abavyeyi bo ngaha mw'ikomine yacu ya Mabayi, eka mbere abavyeyi bo mu gihugu cose, nuko ubwa mbere bokwama hafi y'abana babo, bakabatera intege, bakareka kubaca intege. Kwiga si uguta umwanya, kwiga si uguta umwanya kuko ibintu vyose biva mu kwiga. Intwaro, kuvuga gutwara. Bakunzi ba Mabayi Media TV, reka tubaramutse tubipfuriza ibihe byiza. Mwaramutse, mwiriwe, bivanye naho umwe wese aherereye. Rero nkuko mutubona ngaha, turi kumwe n'umushitsi, tumusanze ahantu hari abantu benshi, mugabo reka byinshi araja kubitubwira. Turabaramukije. Ndabaramukije cane. Byokunda ko mutwidondora. Yego, jewe nitwa Bizimana Daniel, ndi umuyobozi wa lycée communale Mabayi, iri shure rihejeje gutanga impamyabushobozi urwaruka ruhejeje amashuri yabo yisumbuye. Murakoze cyane. Twahabonye abantu benshi batandukanye. Mbega barujya rwaruka ruje kuronka diplôme rungana gute uno munsi? Uno munsi urwaruka rwaronse impamyabushobozi zarwo ni 71, bari mu bisata bitatu bitandukanye. Hariho 22 mu gisata c'indimi, hariho 21 mu gisata c'ubuhinga, science, hakaba na 44 mu gisata c'imibano, sciences sociales et humaines. Kuva iryo shure lycée communale Mabayi ritanguye, mumaze kuramura inshuro zingana gute? Bo ishure lycée communale Mabayi, mbanze menyesha abatwumviriza ko ryatanguye mu mwaka w'1990 ushira 1991. Itangura ari collège communale, niho hatangura umwaka w'indwi. Ni ukuvuga rero ryamaze imyaka 10 ari collège communale. Niho rero mu mwaka w'2001 niho ishure ryatangura gusohora abahejeje amashure yabo yisumbuye. Hari mu gisata c'indome za none, bacita indome za none, lettres modernes. Ni ukuvuga yari imaze kuba lycée communale, imaze kuba lycée communale. Kuva rero mu mwaka w'2001 gushika uno munsi, hamaze gusohoka muri ico gisata cahavuye citwa igisata c'indimi, section de langue, kimaze gusohora imyaka 22, ni ukuvuga 22 promotions z'ico gisata c'indimi. Hama harahavuye haza n'ibindi bisata, ni ukuvuga mu mwaka w'2019 caratanguye gusohora abana bo mu gisata c'imibano, sciences sociales et humaines. Hanyuma mu mwaka w'2020 cari gitanguye gusohora abo mu gisata c'ubuhinga, section des sciences, option biologie, chimie et sciences de la terre. Ni ukuvuga mu gisata c'imibano tumaze gusohora kane, promotion zine. Mu gisata c'ubuhinga dusohoye ubugira gatatu. Ni ukuvuga ca dufata promotion 22 zo mu gisata c'indimi, ushireko promotion zine mu mibano na promotion zitatu mu gisata c'ubuhinga. Muri ca kibazo ca leta vyoba bimeze gute kuri iri shure murongoye? Mu kibazo ca leta, mu bibazo vya leta, iri shure turongoye, mbanze menyeshe ko lycée communale ya Mabayi ni ishure benshi bita ngo. Ni umuvyeyi w'ayandi mashure hano mw'ikomine, kandi nivyo, niryo shure ryatanguye nk'ishure ryisumbuye. Ndanamenyesha ko ryatanguye ari collège, imwe mu ma collèges atatu yatanguye mu gihugu cose c'u Burundi. Rero mu bibazo vya leta ni ishure rimenyesha, yaba mu bibazo vya leta vy'umwaka w'icenda, ibibazo vya leta vy'aba baheza exeta, turamenyesha neza cane. Umwaka w'icenda turamenyesha hagati ya 98% no gushika 100%. Hama mu bibazo vya leta vy'umwaka uheza exeta, bigenda birahindagurika. Nk'akarorero, aba twahaye impamyabushobozi uno munsi ntivyagenze neza nk'uko twari tuvyiteze, ntivyagenze neza. Ngira ngo mwavyumvise, twabahamagariye ko bozogaruka bagasubiramwo ikibazo ca leta, turazi ko bizogenda neza. Ariko mu mwaka uheze twari twashoboye kumenyesha 100% muri ivyo bisata vyose, twari twamenyesheje muri exeta 100%, yego. Mwotera kamo mu Yego, murakoze. Ico twotera kamo abavyeyi bo ngaha muri komine yacu ya Mabayi, eka mbere abavyeyi bo mu gihugu cose, ni uko ubwa mbere bokwama hafi y'abana babo, bakabatera intege, bakareka kubaca intege. Kwiga si uguta umwanya, kwiga si uguta umwanya, kuko ibintu vyose biva mu kwiga. Intwaro, kuvuga gutwara, bisaba kuba warize. Bwa mbere ho umuntu ariga kugira amenye gusoma no kwandika. Umuntu amaze kumenya gusoma no kwandika, ariga n'ibindi, akamenya n'ivyo ku rwego rwo hejuru, ari naho rero dushobora kuronka abategetsi kuva ku nzego zo hasi gushika ku rwego rwo hejuru mu gihugu, tukaronka abaduserukira kubera baba barize, tukaronka abamenyeshamana, abapasitoro n'abandi mu vy'Imana. Urumva hose ko bisaba kwiga, umuntu akagira ubumenyi. Eka n'abikorera utwabo, yaba abadandaza n'abiyungunganya mu bindi, abize nibo usanga bashobora kwitunganyiriza imigambi neza, ko baba baravyize. Udandaza nawe arakora ibiharuro, akabona ko adandaza yunguka canke ahomba. Muri make rero, ubuzima muri rusange, ubuzima muri kino gihugu c'u Burundi burasaba kuba warize, ugakura mu mutwe kugira umenye kubaho. Bakunzi ba Mabayi Media TV, nkuko mubibona aha turi kumwe n'umuyobozi w'ishure Lycée Communale Mabayi. Nkuko twama twabibasavye, ja ku rubuga rwa YouTube wandike Mabayi Media TV. Umaze kwandika Mabayi Media TV, bandika subscribe, hama uco hakora, uhakoze uca ubona agakengeri, uce ugakorako, uce ubona handitse tout nimba iri mu Gifaransa canke all nimba iri mu Congereza, hanyuma uce ukorako kugira ikiganiro cose dukoze kizokoma kibashikira. Reka tubakengurukire cane, muyobozi w'ishure Lycée Communale Mabayi. Turabakengurukiye na twebwe, murakoze cane, kandi tubasaba ko no hanyuma mwoza muradutemberera kugira ngo mushobore kudufasha kumenyekanisha ivyiza vy'ishure ryacu. Murakoze. Murakoze na mwebwe, namwe mwadukurikiranye, mubandanye mugira ibihe byiza naho butaha.